Sandra María Jensen kom norðan konum í forystu strax á 7. mínútu leiksins og var staðan óbreytt í hálfleik. Elín Metta Jensen jafnaði leikinn á 65. mínútu en Margrét Árnadóttir tryggði sínum konum sigurinn er hún skoraði annað mark Þór K á 75. mínútu. 2-1 urðu lokatölur á Akureyri. Þá vann Selfoss Suðurlandslaginn í Vestmanni. Markalaust var í hálfleik en Brennan Lovera skoraði fyrst á eina mark leiksins á 55. mínútu. 1-0 sigur Selfoss á IBVF niðurstöðu. Þróttur örugan sigur á afturheldingum þar sem að grunnurinn að sigrinum var lagður í fyrirháleik 4-0 voru háleikstörur á þróttar af vellinum. Sýsturnar Ísafold og Þórhildur Þóralsdætur voru velvakandi í upphafi síðara háleiks þær skoruðu tvö mörk fyrir afturhelding á fyrstu þremur mínútonum en þar við satt þróttur vann örugan 4-2 sigur á nýliðunum. Blikastúlkur voru talsvert sterkari aðelin í fyrirháleik og var það því gegn gangi leiksins þegar að Amelía Rún Fjellstedt skoraði eftir hornspyrnu heimakvenna. 1-0 var staðan í hálfleik og reyndist þetta lokum vera sigurmark leiksins því blikunum tókst ekki að bí lokaði marki í Keflvíkinga í gær. Keflavík núna á toppi deildarinnar með fullt hús stiga eftir fyrstu tvo leikina. En það vann Stjarnan öruggan 5 Sigur á nýliðum KR í gær staðan 2-0 á 10. mínútu eftir mörk frá Katrínu Ásbjörnsdóttur og Gyðu Kristínu Gunnarsdóttur. Alma Matthíasen kom stjörnun í 3-0 en Isabella Sara Tryggvadóttir gerði vel er hún stal boltanum og skoraði fyrsta mark KR áður en flautaði var til hálfleiks 3-1 voru hálfleikstölur í Garðabæ. Heimakonur bættu tveimur mörkum við í síðari hálfleik og sigldu heim öruggum 4 marka sigri.